Di kang Chaldi. Tuluin ka mama. Nagkaon naman si mama. So isa, I love you. Oh, tulog ka mama kay balita. Para I love you. Thank you. Thank you. Unsay masulti di mo sa atong Valentine's ba? Happy Valentine's Day. Oo, nakalimut mo kasi mong ngipon mo mo. Uy. May time pa sa. Sige, magbigyan natin. Magtaot sa... Elisa na, oy. Sige, okay. Usap ma. Happy Valentine's Day, ma.